Кӑҫал халӑха турттармалли йӗркере чылай ҫӗнӗлӗхсем пулчӗҫ. Шупашкарти автобус маршручӗсем те, хуласемпе ялсене ҫыхӑнтаракан ҫул-йӗр те улшӑнчӗ. Автобус хуҫисене ӑҫта мӗнле транспорт ямаллине, ҫул ҫӳрев хакне те малашне ҫӗнӗлле палӑртӗҫ. Ку ыйтӑва паян Чӑваш Ен правительствин ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Йышӑну ялсемпе хуласене халӑх турттаракана суйласа илес йӗркене ҫирӗплетет. Патшалӑх е муниципалитет ирттерекен конкурса уйрӑм усламҫӑсем те, пысӑк пӗрлешӳсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кашни маршрутпа миҫе автобус ярассине конкурс пӗлтернӗ чухнех ҫирӗплетеҫҫӗ. Пур автобусра та вӑл ӑҫта пулнине хыпарлакан хатӗр, салонри сывлӑш температурине кӑтартакан табло пулмалла. Кӳмепе ҫӳрекен сусӑрсем пирки те манмалла мар. Ҫынсен укҫан та, электронлӑ карттӑпа та тӳлеме пултармалла. Маршрута улӑштарас е ҫул ҫӳрев хакне ӳстерес чакарас тесен 30 кун маларах транспорт министерствине тата автовокзал хуҫисене пӗлтермелле. Кӑҫалхи иккӗмӗш ҫур ҫултан пуҫласа пая кӗрсе ҫурт хваттер туянакана хӳтӗлекен закон вӑя кӗчӗ. Малашне строительсем халӑх укҫине тӳрремӗн усӑ курма пултараймаҫҫӗ. Вӗсем банксенчи ятарлӑ эскроу счетра пулмалла. Анчах та маларахри йӗркепе укҫа хывса шар курнӑ ҫынсем те ҫук мар. Хӑш-пӗр организаци панкрута та тухнӑ. Кӗтекенсем вара паян та шантарнӑ хваттерсене кӗреймеҫҫӗ. Вӗсене пулӑшас тесе Чӑваш Ен правительстви ятарлӑ фонд йӗркелеме йышӑнчӗ. Вӑл панкрута тухнӑ пӗрлешӗвӗн пурлӑхне сутса вӑраха тӑсӑлнӑ ҫурт-йӗре ҫӗклесе пӗтерме тивӗҫ. Республикӑри строительство министрӗ Алексей Грищенко пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакнашкал объектсем халӗ виҫҫӗ. Пурте Шупашкарта вырнаҫнӑ. Пӗри Соляной микрорайонта, тепри Граждансен урамӗнче, виҫҫӗмӗшӗ Калинин урамӗнче. Ҫак ҫуртсене туса пӗтерме кирлӗ укҫан 94 процентне асӑннӑ фонд саплаштармалла. 6 процентне вара республика хыснинчен уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев.